Nangwansimbi in KZN, Nkandla. Magayi bukhosi kunene na happy happy 10 years anniversary sendeka silu lawa ne ikabona kusoma kanjani kona Nhlanhla ikona tani DJ Kanduma ukona DJ Magodisi ikona Mathwasa ikona mina tani nenkosimbi nikana ku hinkwako kwako la nga kona hlayisekani matimba lama kuma swinene hi suke matolo hi ta hi ta fika la Nkandla eko kule ndzhawu leyi je kambe hi fikile ende hi ta tiva ende ku ta tirheka swa fambetela kahle Afrika Dzonga ri perile hinkwako kwako lama kona ri vanhu vamotere va gondzweni vana ka mchana kahle vukheta ku va fika mi hlayisekile eka tindhawu hinkwato leti mi kongomaka tona nangu wa simbi hi mina a yi fambisiwa va yi DJ vona ku swa kanjhani swa vona perile. Mara mi ta ku vona yini vanhu va le KZN mi ta ku vona yini vanhu va le Kandla hi kuphi lapha eKandla ka mi hlayisekile swinene matimba lama kuma swinene.